Mir dréinen haut Cringe Deluxe 3. Mat dobäi MLS 118. Merci, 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 merci. Ophalen. Mir dréinen haut Cringe Deluxe. Mir fänke lo un an zwar hunn ech e puer Videoen rausgesicht déi ech dem werten Här 118 weisen. Ech sinn natierlech gespaant wéi eng Naturtalenter haut op eis treffen. Shoot a lot of shit! Wéi ass, Mär kënnen eis an deem heite Video erlabe cringe ze sinn, well de Kontrast zu hinnen natierlech jo nach vill méi grouss ass. Vill Leit hu mir geschriwwen, G, ech hätt net geduecht, dass et esou vill Cringe am Land gëtt an am Fong hunn ech dat Schlëmmst nach guer net gewisen. Also ech hu wierklech net ënnerdriwwen, wou ech gesot hunn, ech dréie lacker 5 Parts, well zwee sinn der scho gedréit, ech maachen elo den drëtten an de Rescht maachen ech einfach eng kleng Ëmfro an da kréien ech de Rescht och nach zesummen. A mir fänken haut un mam Arfo. Well hien huet beim Erkan, Shoutout, hien huet beim Erkan opgeholl, hien huet beim Erkan, hien huet beim Erkan, hien huet beim Erkan opgeholl an en huet en net verlinkt, dat heescht e benotzt natierlech Autotune an de Mix an de Mastering ass mat Abstand dat bescht um Lidd. Mir kucken eis d'Iphone un. Éischte Statement. Also ech fand das war das war super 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 scheisse. Ech war keen Autotune. Ech kann dem Gal dat net ofkafen dass dat kifft. De Problem bei him ass halt, hie kënnt aus der Kapitalgeneratioun. Wouhier ech dat weess, dat ass net relativ einfach, well, wéi soll ech soen, ech hunn säi Beat schonn eng Kéier iergendwou héieren. Dat hunn ech der och gesot. Op alle Fall, wat ass däi Fazit zu eisem wäerte Kolleg Arfu? Wa mer dat erëm bewäerten, wéi bei deem Video, wou natierlech net released ginn ass, well. Shoutout un den Evo! Wou sinn d'Clips? Schéckt Clips! Wa mer dat erëm bewäerten op 10, giff ech natierlech ganz kloer vu cringe, also 10 vun 10. Ech fannen d'Copie elo vum Style, den Haarstil wéi een do gesäit ass natierlech ganz komplex nozestellen. Ech giff awer soen esou vun de Bars, komm ech schwätze vun de Bars, ja dat war et. Wann der mech wierklech frot, wat ech vun op enger Skala vun 1 bis 10 géif fir Arfo, Marihuana, Gesamtpackage ginn, 11. An do feelt natierlech e Komma an der Mëtt. Da si mer bei engem Applaus. Dir kënnt applaudéieren, dir kënnt applaudéieren. Ophalen! Léiwe Kleeschen. Léiwe Kleeschen, jo stëmmt, wéi domm. Nicki Minaj, also ech entschëllege mech elo scho wann ech danze muss. De Kleeschen géif mer Suen, do ass der genuch. Am beschte Schäiner, gring a rosa, fir d'Famill a fir mech och. Bei der Dier do steet guer näischt, well ech keen Teller doheem hunn. Dofir gëff mir ganz vill Suen, domat ech mir en Teller kafe kann. Dofir gëff mir ganz vill Suen, domat ech mir en Teller kafe kann. Teller kafe kann, t-t-Teller kafe kann. Ass jo kloer. Mashallah! Mashallah Bruder! Mashallah! Hei, ech, offiziell MLS 118, spenden heimat den Teller un d'Psychatrie. Mellt iech bei eis. Dir kënnt iech gären an eisen DMs verieren. Mir wäerten natierlech net äntweren, den Teller. Psychiatrie. Ooh, du kenns eis net. Du kenns eis Geschicht net. Maach eng Foto. I'm out, bitch. Kënne mer einfach ufänke mat Bewäertung? Wat géifs du op enger Skala vun 10 dofir ginn? Vun 0 bis Psychatrie giff ech bei 4900 Views, also do ginn ech iech, dat war meng Bewäertung. Op enger Skala vun 1 bis Psychiatrie ginn ech en. Lief däi Liewen, well et kann däi leschte sinn. Habibi, ech kussen, ech kussen däin Aarm. Et ass Zäit fir den alles zerberstenden, mammeféckenden, brutal gut aussehenden MC Almer. Hunn e Lacoste, sinn hei de Boss, op Wanter kee Bock, fille mech domm, chille mäi Liewe, keen denkt wei ech stierwe, liewen de Moment, super Talent, leien um Strand, zéien um Blunt, a wat ee Summer, wat, wat, wat ee Summer, wat ee Summer, wat, wat, wat ee Summer, wat ee Summer. Einfach de King, de King. Et gëtt keen besseren, et gëtt keen deen esou vill Variatioun a sengem Stil huet, mat esou kranken Ohrwurm-Hooks kënnt. MC Almer ass d'Spëtzt, definitiv. Vu wat steet am Raum, mee en ass d'Spëtzt. Fueren op Mars, Weed am Glas, Amnesia bis mat Video, alles um Start, am Keller gëtt Crack gekacht. Huet en einfach gestoppt fir net méi mussen ze lauschteren. Wéi krass schwéier war dat elo fir deng al déi Dier opzemaachen? Check, spull zréck. Dat ass Feier, 10 vun 10. Hues de riets lénks gesinn? OMG, du brauchs däi Kapp net ze beweegen, deng Ae verfeelt déi. Endgame, Lego. An ech géif elo den Delay eraushuelen, well dat dote wäert komplett on beat sinn. Beléift an hu mech ëmmer méi a Flow an Technik verdéift. D'huet mer nach ëmmer net vill bruecht, mäi Rap war scheiss an ech hunn net vill iwwerluecht, net genuch iwwert Rap nogefuerscht bevir ech mäin éischt Lidd raus. Fueren op Mars, Weed am Glas. Kanns hei wann ech géif ablenden wann se aus der Dier klëmmt. Ech weess net wéi et bei dir ass mee ech sinn sou touchéiert vun deem Text einfach grad. Touchéiert. Fir elo e Gesamtpaket ofzeliwweren. Fillen ech Brudder, fillen ech Brudder. Also Vun 0 de bis Video. MC Almer ginn ech him AZ. Vun 0 bis MC Almer ginn ech him 90 BPM. Also fir de Video ginn ech him locker een ganz ok. Natierlech muss een do och. Gab beleidegt de King net. Pardon. Natierlech wëll ech dem King ausriiten, dass wann e weiderhin a mengen Youtube Kommentarer iergendwelche Bullshit schreift, dass do en heftegen op MC Alba Niveau Disstrack erauskënnt, wou ech an 20 Minutte schreiwen an den Ace dat an 30 Minutte mixt. An der Outro nach klatschen. Jo nice man, ass dat goofy.